Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan liman rafa'ana 'azzana bisyarafil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Syahadatan la intihaa wa la ghayah. Wa syahadatan la intihaa wa la ghayah ila an alqa rabbana wa radin anna ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil Fatih lima alqal khatim lima sabaqan nasirul haq wal haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarin azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, para habaib yang sangat hormati, Al-Habib Abu Bakar Al-Hamid yang sangat dihormati, pengasuh pondok pesantren Busral Ana, baru dimulai kepada pengasuh pondok pesantren Busral Ana Kinal Kirim Ustaz Mahfud Muhdar, para alumni pondok pesantren Al Anwar Sarang yang banyak ya, kalau disebutkan satu persatu, Bapak para sepuh, Bapak Ustaz Zainal Abidin, hadirin al hadirat yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu yang sangat saya hormati. Malam hari ini Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah dalam rangka memperingati hal al-maghfirlah Syekhina wa murabbiruhina Haji Maimun Zubair yang ke-1000 harinya ya. Ini adalah peringatan, insya Allah ini peringatan yang paling jauh karena di Papua ya, peringatan yang paling jauh di Papua. Tetapi ini peringatan himpunan alumni Sarang itu nasional, di mana-mana sampai di Aceh, sampai di Papua. Ini menunjukkan betapa berkahnya ilmunya Syekhina Maimun Zubair. Dan mulai dari Aceh sampai di Papua, semua ada memperingati apa itu kholnya Syekhina Omraburukna. Dan ilmunya tersebar di seluruh, khususnya secara nasional. Apalagi juga yang ada di Timur Tengah banyak murid-muridnya Syekhina Maimun Zubair. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, khol itu artinya adalah peringatan tahunan. Sesungguhnya itu biar praktis, umpamanya tidak tahunan setiap hari juga boleh. Cuma kita adalah setiap 1 tahun ada peringatan-peringatan. Kita ini hadirin yang dimuliakan oleh Allah, berkahnya orang ulama, berkahnya seorang wali, berkahnya seorang apa itu wali Allah itu seperti ini. Sekalipun beliau itu sudah wafat, hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah, walaupun beliau sudah wafat, tapi dengan memperingati ini bisa menjadikan media silaturahim kita, menjadi media silaturahim kita, menjadi media untuk dakwah di dalam setiap momennya, menjadi momentum untuk berzikir di dalam setiap momen-momennya ini. Masya Allah, inilah apa ini keberkahan daripada Syekhina wa murabbiruhina Syekh Maimun Zubair. Hadirin yang dimuliakan, tapi khol itu juga karena memperingati seseorang yang apa itu, seorang yang meninggal dunia. Di dalam hari ini adalah khususnya Syekhina Maimun Zubair. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi begitu kita dari sisi lain ada apa itu berkahnya, tapi dari sisi lain juga ada sedihnya karena meninggalnya seorang ulama, meninggalnya seorang alim, seorang wali Allah. Dalam makalah Maraqil Ubudiyah itu diterangkan, malam yahzan bimautin alim fahuwa munafiq. Barang siapa kok tidak susah, tidak sedih atas wafatnya seorang alim, maka orang itu dikatakan munafik. Jadi kalau kita tidak susah sedih atas wafatnya seorang alim ulama, itu maka dikatakan adalah orang munafik. Sebab apa hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, al ulama warasatul anbiya. Ulama itu menjadi pewaris para
menjadi pewarisnya para nabi. Dan tiada kedudukan yang tertinggi, hadirin, tiada kedudukan yang paling tertinggi di sisi Allah tetap kemudian kecuali para ulama. Tidak ada kedudukan yang paling tertinggi, kedudukannya setelah orang alim adalah setelah para anbiya adalah ahlul ilmi atau para ulama. Oleh karena itu kedudukannya ini adalah setelah nabi, derajatnya nabi yang paling tertinggi adalah pewarisnya. Pewarisnya nabi itu siapa, hadirin? Pewarisnya para nabi itu siapa, hadirin? Ulama. Jadi yang paling terdekat adalah pewarisnya, yaitu al-ulama warasatul anbiya. Hadirin, innallaha la yaqbitul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Sesungguhnya Allah tidak akan mencabut itu ilmu dari dunia dengan menariknya dari hamba-hambanya. Walakin yaqbitul ilm biqabdil ulama. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menarik ilmu itu adalah dengan ditariknya, dengan wafatnya para ulama. Hatta idza lam yabqa aliman, sehingga kalau sudah tidak lagi ada orang yang alim, ittakhadhan nas ru'usan juhalan, maka akan mencarilah para manusia itu, para pemimpin yang bodoh-bodoh. Fasu'ilu, maka kemudian mereka bertanya, fasilu fa'aftu bighairi ilmin, orang-orang yang bodoh itu nanti akan memberi fatwa dengan fatwa tanpa ilmu, fayadillu fa'adallu, maka sesat dan menyesatkan. Rahul Bukhari, hadis ini riwayatkan Bukhari. Maka oleh karena itu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, ini ciri ulama. Ciri-ciri ulama itu adalah satu, jadi dia ini kita untuk mengenali para ulama itu bagaimana, hadirin? Cara gampangnya saya ingin menyampaikan kepada hadirin semua, cara untuk mengenali para ulama. Kalau kita mengenal ulama A, B, C, D, itu maka kita mengenal dia itu muridnya siapa yang guru-gurunya itu punya sanad keguruan sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini cirinya. Jadi kalau kita mengenal ustaz, ini ustaz siapa ini? Ustaz siapa? Masya Allah, pakai surbannya besar-besar, imamahnya besar-besar, tasbihnya besar-besar. Terus tanya, muridnya siapa dia? Terus gurunya punya guru mata rantai sama Rasulullah apa enggak? Kita mengenal ulama-ulama besar, pasti Syekhina Maimun Zubair, murid kalau di Indonesia, muridnya Mbah Abdul Karim. Mbah Abdul Karim muridnya Syekhana Khalil Bangkalan. Syekhana ke atas. Kalau kita mengenal Mbah Hasyim Asy'ari, muridnya siapa? Muridnya Syekhana. Begitu serut. Asal kita mengenal ulama, mesti kita mengenal dari mana dia mengambilnya. Maka oleh karena itu hadirin, saya mohon izin menyampaikan. Jadi kalau ingin suruh belajar putra putrinya, anak-anaknya ingin belajar, kepada siapa dia berguru? Jangan hanya sembarang-sembarang, ya. Jangan hanya sembarang-sembarang. Gurunya itu punya mata rantai keilmuannya apa enggak sampai ke Rasulullah. Jangan sampai punya guru si anu tapi kemudian mungkotek ilmunya. Siapa itu? Si Albani. Albani mungkotek itu tidak punya guru-gurunya, mana siapa ke atasnya. Itu mungkotek, bahkan guru-guru ke atas Bukhari Muslim banyak dimusyrik-musyrikan. Bagaimana? Maka oleh karena itu caranya kalau ingin putra-putrinya, bapak-bapak, ibu-ibu ingin belajar, harus tahu sanad keilmuannya dan dijaga. Nah inilah ciri khasnya. Coba hadirin lihat, ini santri-santri alumni sarang yang ada di sini ini, taluknya kepada kiainya mesti senantiasa minimal fatihahnya itu kalau santri-santri tulen ya, santri sarang, alumni, murid-muridnya Syekhina Maimun, walaupun di mana, belangsak kemana, di tengah hutan sekalipun, dari Tarsan di tengah hutan, mesti ta'aluk hatinya sama gurunya mesti tetap terjaga. Ini tandanya ilmu yang barokah. Nah, kalau di Papua ini kadang-kadang mengkotek, kadang-kadang kalau gurunya orang kenal maneh. Iku sopo kurang-kurang tahun teko, iki sopo gitu. Ya. Iku nek nang Papua, kadang-kadang iki sopo ya? Salaman kula muridnya jenengan. Saya tadi malam itu ketemu orang ke saya. Kula muridnya jenengan, Pak. Sopo jenengmu? Anten, masya Allah kemajuan ya.
kemajuan apa? Tatoan wis. Masya Allah. Enggak kenal teko-teko wis tatoan. Ya Allah, ya Rabbi. Ngono ya aku murid coba. Ya Allah, insyaallah. Ini ora karo-karuan wis mbah. Nang Papua wis pokoke ora ngerti ku. Salah wong tuane apa salah gurune ora ngerti. Apa salah kabeh-kabeh salah nggih. Ya Allah, ya Rabbi subhanallah. Dia bengi kalau nabi ketemu. Padahal nang ngene cedhek musala pondok. Ya Allah, ya Rabbi pirang-pirang tahun ora tau ketok. Goro-goro enggak bayar kos-kosan, tak celuk lagi ngaku. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus ngeten nggih. Terus kalau sampean ingin tahu gurune jenengan itu, anak-anak jenengan suruh belajar, punya ta'alluqnya baik apa enggak sama gurunya? Salah satu ta'alluqnya adalah sering baca hadrah Fatihah. Seperti apa yang disampaikan Ustadz Mahfud tadi, senengnya Kiai Maimun itu senengnya ngaji sampai sepuh ngaji. Kita itu malu. Sayyidina Maimun Zubair umur 92 tahun, kami ikut posonan sebentar. Kalau kita ke Jawa posonan, beliau ngaji habis taraweh 20 rakaat. Nah, beliau sudah sepuh 92 tahun. Tapi ngajinya sampai jam setengah 12. Jenengan kali umurnya jenengan pinten? Masih nom-nom, ngono jaluke 8. Ngaji ora gelem. Masya Allah. Sayyidina Maimun Zubair umurnya 92 tahun, tarawih 20 rakaat, terus ngaji nih langsung ndak mudun, langsung ngaji ngantos jam setengah 12 malam. Ya Allah, ya Rabbi subhanallah. Inilah orang senengnya ngaji. Jadi ana wong sing ngaku murid-murid Kiai Maimun, aku murid Kiai Maimun. Oh, wong males ngaji, perlu dipertanyakan, murid tenan apa gak iku? Murid Kiai Maimun kok males ngaji. Ya, mulane kula nyuwun iki nuwun saya nggih, jenengan nyuwun doanya, berkah doanya jenengan semua, teman-teman yang di sarang, alumni sarang muridnya Sayyidina Maimun Zubair, supaya bisa baik-baiknya di Papua ini. Amin Allahumma. Amin. Semoga semakin banyak teman-teman untuk bisa berkhidmat di kawasan Papua ini. Hadirin kang dipun muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nomor kali insyaallah mangke ini wonten fotokopi. Wonten fotokopi itu adalah saya itu mendapatkan ijazah. Saya ini mendapatkan ijazah beberapa kali dari Sayyidina Maimun Zubair. Yang dapat ijazah saya adalah Hizib Bahar, Hizib Nasr. Tamat kami dari pondok sekolah di Sarang dapat ijazah ini dari Syekhina. Begitu saya berangkat ke Sarang satu tahun dari Papua 95 saya kembali dapat ijazah Hizib Nasr. Terus 99 rodok kacau-kacau di Papua, rodok kacau-kacau saya mendapatkan 2 ijazah, Hizib Bahar, Hizib Nasr. Hizib Bahar, Hizib Nasr. Terus ngendikan Yai kula masih ingat, yang saya ngerti. Isih wedi mboten Kiai. Isih wedi mboten Kiai. Artinya ini kalau jenengan mau amalkan supaya ada ta'aluk, yang penting Fatihah Kiai Maimun nggih. Fatihah itu baca istighosah, doanya Mbah Masari itu ada Hizib Bahar, Hizib Nasr dibaca mungkin pagi ya. Kalau bisa pagi sore boleh satu kali niatnya yang benar Bapak-bapak Ibu-ibu, niatnya semoga dengan ini kita bisa ta'aluk hubungan dengan para masyayikh, para kiai-kiai, Kiai Maimun, Syekh Abdul Hasan Asyadzili, supaya kita ini katut rombongan mereka untuk masuk surga. Amin Allahumma. Ini yang pertama. Yang kedua, muga-muga kita umat Islam yang ada di sini dijauhkan dari balak dan musibah. Nggih. Ini yang diniatkan oleh kita seperti itu. Ojo niatnya sing jahat. Ya Allah, aku ustad kono minta cepat mati-mati. Oh, kualik balik nang awake jenengan piyambak. Ndak boleh. Nggih. Nanti saya ijazahkan itu, saya ijazahkan jenengan bilang qabil tuh ya. Karena saya mendapatkan ijazah dari Syekhina Maimun Zubair. Saya ijazahkan Hizib Bahar, Hizib Nasr sebagaimana saya mendapatkan ijazah dari Syekhina Maimun Zubair. Jenengan bilang qabil tuh. Qabil tuh ijazah, saya terima ijazah. Itu saya mendapatkan ijazah dari guru kami Syekhina Maimun Zubair. Bisa diamalkan pagi, sore, walaupun satu kali nggih. Hadirin kan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya Waqala Umar bin Khattab, mautu alfi abidin qa'imil laili sha'imin nahari ahwanu min mauti alimin basirin bihalalillahi wa harami. Ngendikane Umar bin Khattab,
kematian atau wafatnya seorang alim, seorang apa itu? Mautu alfi abidin. Matinya 1000 orang ahli ibadah yang terus menerus tahajud malamnya, tidak pernah putus-putus, yang selalu terus menerus puasa sunnahnya, itu masih dianggap sangat remeh. Min mauti alimin, dari wafatnya satu orang alim, basirin bihalalillah, yang dia mengetahui tentang hukum-hukum halalnya Allah, tentang hukum haram-haramnya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Masya Allah, maka wafatnya seorang alim itu yang penting. Jadi makanya kalau bisa jadi orang alim, putra-putranya suruh diajarkan menjadi orang alim. Jadi orang alim yang pertama, sebab ini sangat luar biasa. Jangan kepingin ibadah kok. Padahal orang ahli ibadah Pak, dibandingkan 1000 orang ahli ibadah yang sepanjang malam tahajud, yang sepanjang harinya berpuasa. Niki kira-kira wonten mboten nggih? Wong arsa papat niki yang setiap malam tahajud terus sampai isu, setiap siangnya puasa terus. Wonten apa mboten? Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten jarine. Ya Allah. Niku dibandingkan kayak gitu. Apalagi nek dibanding nih wong sing jarang-jarang tahajud bengi, wong sing jarang-jarang poso. Bandingannya orang 1000, 1.000 menawa. 1.000. Itu matinya mereka itu masih sangat remeh di indallah, di sisi Allah, dibandingkan satu orang yang ahli, alim, yang mengetahui hukum-hukumnya Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Ini pentingnya kita itu, pokoknya belajar kepada orang yang alim. Indikatornya orang alim gini kok, Ustadz ini siapa? Ustadz siapa? Terkenal ceramah. Kalau murid siapa? Oh, murid Google ya. Murid siapa? Mbah Google. Berarti Fatihah ila hadrati ruh Syekhina wa murabbi ruhina Google. Al-Fatihah. Oh, gurune Google nggih. Ora de guru sing sanad mata rantai kepada Rasulullah. Nggih, penting niki saestu. Ini penting. Jadi guru-gurune jenengan, putra-putra jenengan belajar harus kepada seorang guru yang punya sanad kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang berikutnya ini ono cerita tengene apa niku tengene Maradul Ubud ya. Ceritanya niku ngeten. Anna ba'dan nas ikhtalafa wa fi syarafil alim al-fasik wa sarfil jahil al-abid. Diceritakan niku ngeten. Bagaimana kedudukannya wong apa itu fi syarafil alim, wong apa itu ba'dan nas ikhtalafa fi syarafil alim al-fasik, wong alim tapi fasik. Dan wong bodoh tapi ahli ibadah. Ora tahu ngilmu nahwu, ora tahu ngilmu sorof, ora ngerti apa itu ngaji kitab fikih, ora tahu ngaji sulam tafik, sulam safina. Tapi ngibadahe bathuke sampai ireng kabeh. Sampai ireng kabeh, sampai kapalen, sampai kapal tuh sujudnya terus menerus. Masyaallah, agar ketemu astagfirullah, alhamdulillah, astagfirullah. Ya, pokoknya masyaallah luar biasa. Tapi bodoh Pak, ngibadai pol. Kalau wong dibanding wong alumni pesantren tapi fasik. Wes kadang ini keterangan benar-benar terjadi hadirin. Ini benar-benar terjadi fasik. Wong alim tapi fasik, pernah ngaji kitab fikih, tauhid, macam-macam, tapi dia fasik. Bahkan sampai di situ, sampai dia masih teler mabuk-mabuk. Terus akhirnya begitu ngibadah malam, datanglah ini dengan berpakaian seolah-olah kayak Nabi Khidir, datang dengan pakai sorban, pakai harum rasa. Kamu, fulan, kamu ibadah malammu sudah saya terima. Kamu semua dosa-dosa kamu sudah saya hapus semuanya. Pokoknya kamu sekarang ini istirahat saja, enggak apa-apa. Kamu termasuk termasuk orang-orang yang beruntung, selamat kamu dunia akhirat. Ya Allah, terima kasih ya Allah, terima kasih. Aku rasa tahajud maneh, aku rasa poso-poso maneh, sebab aku senut jaminan mlebu surga, ora ono dosa-dosaku. Lho iku tanggapane wong bento. Tanggapane wong ahli ibadah tapi ini tertipu nih. Dia tertipu dengan godaan setan. Kadang-kadang ngoten, setan kadang-kadang menggoda kayak gitu. Kula niku gadah murid, Pak. Mboten wali murid. Menggoda kali murid. Anake mondok teng kula dhisik ngaji teng ngene, pondok teng ngene apa masih di Sentani nggih. Pondok. Terus kula takoki,
Kulo silaturahim, bapak itu belas ora tau salat. Bapak itu belas ora tau salat, ora tau Jumatan, gak tau salat. Kulo disampaikan, Pak Ustadz, ini bapaknya ini mondok semua, kakak adik mondok, tapi bapaknya itu belas ora tau salat. Kulo takoni, Pak nun sewu, jenengan kok mboten nate ketinggal Jumatan to Pak? Mboten ketinggal Jumatan, kok mboten nate ketinggal salat jarene niku tiyang. Anu Pak Ustadz, nun sewu Pak Ustadz, kulo niku nenggo perintah guru. Guru kulo nek mangkin mon perintah teng kulo mon angsal wangsite guru memberi wangsit kepada dirinya untuk dirinya menjalankan sholat, baru kulo sholat. Masalahnya kulo dereng angsal wangsite sholat. Ya Allah ya Rabbi, sampai mati orang itu wangsite gurune. Jadi teko-teko ndekne ora sampai sholat tapi disolati. Naudzubillah summa naudzubillah. Masya Allah, saya itu nih Pak, kulo Masya Allah susah kulo. Tapi kan kami tidak sebutkan siapa namanya, nggih. Kulo tidak sebutkan identitasnya siapa. Tapi saya pernah bersilaturahim ngoten niku. Hadirin dengan dimuliakan oleh Allah, terus kemudian ketemu wong bodoh, wong alim, ngerti ilmu tauhid, terus kemudian dia berpakaian lagi teler-teler, kamu fulan, orang alim tapi masih suka teler, orang alim masih suka apa itu ngalor ngidul gak karu-karuan, masih suka maksiat. Sekarang kamu, aku ampuni dosa-dosa kamu. Aku ampuni dosa-dosa kamu. Sekarang apa itu? Faqala ya abdi minni wa ana rabbuk ustur dzambaka. Asturu dzambaka. Saya sudah tutup dosa-dosa kamu semuanya. Wa anta la tasih. Enggak usah kamu malu-malu lagi. Wis kamu enggak usah malu-malu wis. Kamu arep-arepmu wis, arep teler karepmu. Ora usah ngaji, enggak karepmu. Kamu tak bebas nih wis saiki. Saya ini dapat perintah dari Tuhan. Ini orang alim begitu dengar kata-kata begitu, bukannya terima kasih, di sampingnya ada pedang langsung tarik pedang, orang ajar kamu tidak tahu Tuhanmu, saya ajari siapa Tuhan kamu. Lari kabur ini orang, lari kabur ini saya setuju. Masya Allah, dia baru tahu. Uang kalau ngalim, uang kalau ke pesantren, insya Allah tidak akan bisa disesatkan dalam masalah akidah, tidak akan gampang disesatkan masalah akidah. Tapi kalau wong bodoh sangat gampang, sangat rawan untuk disesatkan di dalam masalah akidahnya. Di antara masalah-masalah akidah niku nggih, di antarane napa? Wong begitu kena doktrin saiki seminggu ngono kiai-kiai kabeh musyrik, ahli rokok kabeh musyrik, dan lain sebagainya dan sebagainya. Ini masalah yang merebak di tengah-tengah. Ngaji lho ora iso, naku sora ora paham. Sulam sapina sulam tapi ora iso maca. Tapi nek ngukumi wong musyrik kamu, bid'ah kamu, neraka kamu. Masya Allah, ini wong sing punya akidah faham salah faham. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, selanjutnya adalah kisah Rasulullah. Ada sebuah kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah. Rasulullah itu pernah mau masuk masjid malam. Tiba-tiba dia lihat iblis. Rasulullah melihat iblis. Iblis itu ragu-ragu. Begitu masuk ke pintu masjid, keluar lagi. Masuk. Iblis, ada apa kamu iblis? Muhammad, saya ini mau menggoda orang dalam masjid. Yang lagi sholat itu Muhammad. Saya itu mau menggoda dia, saya goda dia. Tapi saya takut ada orang tidur di sebelahnya Muhammad. Loh, kamu kenapa nggak takut sama orang yang lagi sholat? Orang lagi sholat itu sedang zikir kepada Allah. Kok kamu malah takut sama orang tidur di sebelahnya? Iya Muhammad, yang lagi sholat itu bodoh wonge. Orang tahu ngaji, orang senang ngaji. Tapi wong sing tidur di sebelahnya itu wong alim. Saya khawatir begitu saya sesatkan dia, orang alim tadi terbangun dan kemudian diluruskan. Jadi setan saja yang ditakuti sama itu orang alim, bukan orang ahli ibadah. Walaupun masya Allah ibadahnya, tapi kalau bodoh, masya Allah, naudzubillah summa naudzubillah. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pentingnya putra-putri kita ini, putra-putri kita ya. Di antara lagi hadirin, babut minal ilmi yata'allamu rajul khairu minad dunya wa fiha. Satu bab saja hadirin, satu bab saja apa yang daripada ilmu, katakanlah belajar bab toharoh, bab sholat, itu satu bab. Bab bab masalah istinja, satu bab saja yang dipelajari oleh seseorang itu lebih baik khairun minat dunya wa mafia, lebih baik pahalanya daripada dunia beserta seluruh isinya. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Li an taghdu fa tata'allama babinan ma'i khairun min an tusalli ma'a raqal."
agar kamu supaya berangkat untuk belajar ilmu agama, apa itu lebih baik daripada kamu sholat 100 rakaat. Apa itu sholat sunnah. Dalam keterangan hadis Nabi, huduru majlis alimin. Hadirin, kalau ada orang mau hadir majelis ilmu dari orang alim, Ustaz Mahfud ngaji Nashihul Ibad, hadirin datang saja, ikut datang saja. Katanya beliau tadi, walaupun ngantuk gak apa-apa, yang penting teko. Orang yang hadir dalam majelis ilmu, dalam keterangan hadis Nabi yang saya baca, maka pahalanya lebih baik daripada sholat 1000 rakaat sholat sunnah, lebih baik daripada menjalankan ikut tengok orang sakit, 1000 orang sakit, lebih baik pahalanya daripada mengantarkan 1000 orang mati. Masya Allah, saking istimewanya pahalanya orang hudur majelis ilmu. Saya ini terus terang saja, saya mendapatkan sebuah cerita. Ada seorang kiai itu rajin banget ngajinya. Kiai itu adalah sangat dekat dengan Pak Ustadz Subhan, Mbah Sakur. Saya dapat cerita dari murid-muridnya di sana. Ceritanya gini, jadi beliau itu punya murid, tapi wong tua sama sekali nggak ngerti tulisan Arab, nggak ngerti tulisan Latin. Belas orang ngerti kabeh, ono coroko orang ngerti, pokoknya belas orang ngerti. Terus biasa matur, Mbah Yai, kula niki mun sepuh, mboten saged ngaji, mboten saged nulis. Kula mireng-mireng saya dengar katanya kalau ada orang mati itu nanti ditanya malaikat. Katanya malaikat itu pertanyaannya pakai bahasa Arab. Lha niku mangke kula jawab terus pundi Pak Kiai? Ngendikane Mbah Yai Sakur, piye carane iki arep ngajari wong kongon Arab ora ngerti, kongon Latin ora ngerti. Wis jawab ngene wis. Engko awakmu nek mati nek ditakoni karo malaikat macam-macam, jawab kula jamaah ngajine Mbah Yai Sakur Senin Legi. Kula jamaah Mbah Sakur Senin Legi, sebab beliau ana sing macam-macam. Mulane kula paringi ngertos rahasia jenengan sing ora pati niki kira-kira pinter bahasa Arab kabeh napa mboten jaman iki? Mangke nek sampean mati kok ora iso njawab, napa kula jamaah ngajine Mbah Yai Mahfud ngono. Mbah Yai Mahfud mangke sing tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Lho barokah ngaji. Coba ngaji mom lebih baik salat 1000 rakaat. Sampai nanti salat 1000 rakaat. Nanti napa mboten? Ya Allah, ya Rabb, barokah ngaji nu istimewa. Kira-kira sing ngriki ngaji kathah napa mboten nggih? Alhamdulillah, kata sing teng jaba napa kata sing teng jero? Alhamdulillah. Innallaha subhanahu wa malaikatu ahlas samawati wal ardi hatta namlah fi juhriha wa hatta al-hud fil bahri la yusalluna ala muallimin khair. Sesungguhnya malaikat-malaikatnya Allah, seluruh makhluk-makhluk di langit dan seluruh yang ada di bumi, sampai semut-semut yang ada di leng-lengi, sampai ikan-ikan yang ada di lautan, la yusalluna, mereka semua mendoakan kepada orang yang mengajari manusia kebaikan. Ini pentingnya. Mulanya ayo senang kalau bisa mungkin ngajar ngaji, ayo ngajar ngaji sebisanya. Karena kalau ingin supaya mendapatkan berkah, didoakan Allah, doakan malaikat, didoakan dapat rahmatnya Allah, maksudnya dapat rahmatnya Allah, dapat doanya malaikat, seluruh makhluk ada dalam semesta. Kenapa hadirin kok sampai ngoten? Sebab dengan adanya ilmunya para ulama, kemudian orang itu bisa berlaku ihsan, berlaku baik kepada seluruh makhluk. Kalau kamu umpamanya katakanlah ikan, kamu tidak boleh menzolimi ikan. Kan kamu maka dikasih dipermainkan kehidupannya, kamu cacah-cacah atau kamu apa, biar mati dengan yang yang baik. Binatang nyembelih tidak boleh sembarangan. Ini karena apa? Ilmunya ulama. Kita berbuat ihsan kebaikan, karena dengan kebaikan itu turun rahmat Allah di sekelilingnya, dan turun rahmat kasih sayang Allah kepada lingkungan yang ada orang yang mengaji ini. Maka oleh karena hadirin yang dimuliakan oleh Allah, ayo dengan memperingati hal ini, semoga kita bisa mendapatkan berkahnya, berkah ngaji, berkah kita menghormat dengan memperingati halipun Syekhina Maimun Zubair. Mila sangin menika kula kinten samanten atur kaula kita maos istighosah nggih, maos istighosah
Ini adalah malam pertama di tempat ini karena kita mengadakan yang pertama kali di sini. Insya Allah kita akan mengadakan ini. Mangke saged di sini bisa diadakan. Setelah ini dibaca pagi sore, masing-masing bapak-bapak ibu-ibu dibaca sore. Insya Allah selamat kalis ing sandikala. Kalau nanti ada dipimpin mungkin 1 bulan sekali. Saya besok malam juga di saya itu pertama punya wacana ini adalah di daerah Waena karena di situ sering-sering ada kerusuhan. Maka insya Allah kita besok malam Jumat istighosah ini kami baca di Masjid Perumnas 3. Nanti akan bergiliran di kawasan kota. Karena di Kerom nanti siapa kalau bisa Ustadz Mahfud mengadakan ini 1 bulan ngaji dibaca 1 kali mengingatkan. Kalau kami diundang dari Jayapura diingatkan, insya Allah bisa hadir juga ke sini. Tapi ini kita program untuk di kawasan kota. Al-Fadhil qad hajatna hasur wa al-fadratuna sallim ahlan wa zurriyatana jamil muslimin wa muslimat jamil afat wal jawjul fitan fi dinil jalala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا الله يا قديم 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 يا الله يا الله يا قديم يا الله يا قديم يا سميع يا بصير يا سميع يا بصير يا سميع يا بصير سميع بصير يا سميع يا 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 بصير يا مبدع يا خالق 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 يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله يا نصير يا وكيل يا الله يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حفيظ يا نصير وكيل يا الله يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حفيظ يا نصير يا الله يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حفيظ يا نصير يا حي يا قيوم برحمتك استغيث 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 يا لطيف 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 الله لطيف نترزق ان شاء الله أستغفر الله الذي منا كان غفارا أستغفر الله الذي منا كان غفارا أستغفر الله الذي إنه كان غفارا اللهم صل على سيدنا محمد قد حيل تدركني يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد قد حيل تدركني يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد قد حيل تدركني يا رسول الله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالقاة تنفرج بالقراب وتبدأ بالهوائج تنال بالرغائب وحسن الخاتمة يصلح أمام وجه الكريم وعلى وصحبه في كل لمحة ونفس وعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات يا بديع يا بديع يا بديع يا بديع يا بديع يا بديع ya بديع ya بديع ya بديع Yasin tadi sudah dibaca Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar ya Rabbana wa ilahana sayyidina anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar
يا ربنا وإلهنا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا ربنا وإلهنا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. حصنتك من الحي القيوم الذي لا يموت أبدا صاب الفيك لا حول ولا قوة إلا بالله. حصنتك من الحي القيوم الذي لا يموت أبدا دفعتكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله. حصنتك من الحي القيوم الذي لا يموت أبدا دفعتكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. الحمد لله الذي أنعم علينا هدانا على دين الإسلام. الحمد لله الذي أنعم علينا هدانا على دين الإسلام. الحمد لله الذي أنعم علينا هدانا على الإسلام. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلى الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلى الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلى الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. حول ولا قوة إلا بالله. سألتك غفرا عفوا وتوبة وبالقهر والقهر خذ من تخيلا. سألتك غفرا عفوا وتوبة وبالقهر والقهر خذ من تخيلا. سألتك غفرا عفوا وتوبة وبالقهر قل يا مولانا يا جبار يا قهار يا ذا البأس الشديد خذ حقنا وحق المسلمين ممن ظلمنا والمسلمين وتعد علينا وعلى المسلمين. يا جبار يا قهار يا ذا البأس الشديد خذ حقنا وحق المسلمين ممن ظلمنا والمسلمين وتعد علينا وعلى المسلمين. يا جبار يا قهار يا ذا البأس الشديد خذ حقنا وحق المسلمين ممن ظلمنا والمسلمين وتعد علينا wa'ala al-muslimin. Ini doanya Mbah Hasyim Asy'ari. Ini dibaca setelah istighosah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma aikid. Ini yang umum aikid. Ini tulisannya aikod. Aikid nih. Allahumma aikid qulubal ulama wal muslimin min nawmi ghaflatihim al-amik wahdihim ila sabilir rasyad. Allahumma ya hayyu ya qayyum ahyi jamiyatana jamiyah nahdlatul ulama hayatan tayyibatan ila yaumil qiyamah bi barakatin fala nuhyiyannahu hayatan tayyibah waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun warzuqhum quwwatan ghalibatan ala kulli batilin wa zalimin wa fahisin wa su'in la'allahum yattaqun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma aikiz qulubal ulama wal muslimin min nawmi ghaflatim al-amik wahdihim ila sabili rasyad. Allahumma ya hayyu ya qayyum ahyi jamiyatana jamiyah nahdlatul ulama hayatan tayyibah ila yaumil qiyamah bi barakatin fala nuhyiyanna hayatan tayyibah waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun warzuqhum quwwatan ghalibatan ala kulli batilin wa zalimin wa fahisin wa su'in la'allahum yattaqun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma aikuz qulubal ulama wal muslimin min nawmi ghaflatihim al-amik wahdihim ila sabilir rasyad. Allahumma ya hayyu ya qayyum ahyi jamiyatana jamiyah nahdlatul ulama hayatan tayyibah ila yaumil qiyamah bi barakatin falani hayatan tayyibah waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun warzuqhum quwwatan ghalibatan ala kulli batilin wa zalimin wa fahisin wa su'in la'allahum yattaqun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin, ini doanya Mbah Hasyim Asy'ari. Kalau bisa dibaca nih, walaupun setiap hari 3 kali. Ngendikane Mbah Hasyim Asy'ari, sapa wonge gelem ngurusi bantu-bantu ngurusi NU walaupun lewat donga, maka aku anggap muridku. Aku dongakne ndekne lan anak turune menjadi anak wong-wong sing saleh-salehah selamat dunya akhirat. Nggih. Mulane sampean milu donga entuk dongane Mbah Hasyim Asy'ari nggih. Niki dipun waca saestu, niki dipun waca barokah banget.
Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca hizib bahar Bismillahirrahmanirrahim. Satu kali aja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya aliyu ya adib. Oke, saya menyampaikan untuk naskahnya ini adalah naskah dari Syekh Yasin Al-Padani, termasuk gurunya Syekh Namimun Zubair. Saya punya naskah hizib nasor, hizib bahar, ada yang lain, ada lain penambahan. Tapi ini yang termasuk bukan original, yang paling minimalis ya, paling minimalis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya aliyu ya azim ya halimu ya alim anta rabbi wa ilmuka hasbi fa ni'mal rabbu rabbi wa ni'mal hasbu hasbi tansuru man tasa wa antal azizur rahim. Nas'aluka al-ismah fil harakat was sakanat wal kalimat wal iradat wal khatarat minas syukuk waz zunun wal awham as-satirah lil qulub an mutala'atil ghuyub wa qad ibdul al mu'minuna zilzilu zilzalan shadida wa iza qulu المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى وسخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال الحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان وسخر لنا كل بحر ولك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين هب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك وانصرها علينا من خزائن رحمتك واحملنا بحمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانهم ولا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم واستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوم ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القوم على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مطمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون. شاهد الوجوه شاهد الوجوه شاهد الوجوه وعن الوجوه للحي القيوم قد خاب من حمل ظلما طاسين حاميم عين سين قاف مرج البحرين تقيان bainahuma barzakun la yabghiyan. Ini hamim dibaca kalau bisa tahan nafas 7 kali, bisa tiup kanan kiri depan belakang atas bawah 1 mengiringi. Kalau enggak tidak apa-apa, mengkonsentrasikan diri. Ini salah satu kuncinya bacaan hizib bahar. Ini adalah menolak berbagai potensi balak musibah fitnah dari seluruh penjuru. Kita baca dengan tahan nafas. Hamim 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 hamim. ثم الأمر وجاء النصر فعلنا لا ينصرون. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غابر الذنب قابل التوب شديد العقاب بقول لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله بابنا تبارك حيطاننا وياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا حميم عين سلطان حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسرور علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم يدل والقرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وارحم الراحمين فالله خير حافظا وارحم الراحمين فالله خير حافظا وارحم الراحمين. إن ولي الله نزل الكتاب من الصالحين إن ولي الله نزل الكتاب من الصالحين إن ولي الله نزل الكتاب من الصالحين. أسأل الله لا إله إلا أنت وقلبه ورب نديب أسأل الله لا إله إلا أنت وقلبه ورب نديب أسأل الله لا إله إلا أنت وقلبه نديب. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمة التامة من شر ما خلق
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم في كل لحظة أبدا من خلقه ورضا نفسه وزنة. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bisyakwati jabaruti qahrika wa bisrati ghasil nasrika wa bi ghayratika lin bihaqi hurmatika wa bi himatika liman ihtama ya dainaka as'aluka ya Allah ya sami ya qarib ya mujib ya sari ya muntaqim ya syadul wajhi jabbar ya qahar ya man la yuzuqahul jababira wa la yadmala halakul mutamarridah minal muluk wal qasra anta jalakaita man qadani fi nahri wa maqam muqrabini aidan alaih wa khufrata man hafara liwaqiyan fiha wa man nasalin sawat lida wijalu ya sayyidi musaqan ilaiha wa musaqan fiha wa asran ladaiha Allahumma haqiqa fa ya ain sad ikna hammal ida wa laqih murrada waj'alhum likulli habib fida wa sallim alima yajlan naqmadu fil yawm wal qadar Allahumma batisam lahum Allahumma farij jamahum Allahumma aqlin adadahum Allahumma fulahatahum Allahumma jal khairat alaihim Allahumma arsilin adab alaihim Allahumma akhrij waduratil hilmi wa aslubhum matul hal wa ghalla idahum marjulahum warqut ala qulubihim la tuballighumul amal Allahumma zikum ulama zak mazak al-hadi kaindu sarana biaka wa rasulika wa alaik Allahumma tassil lana in suraka al-maladaik Allahumma tassil lana in suraka al-maladaik Allahumma tassil lana in suraka al-maladaik Allahumma tawfina wa la minna la tusallitu alaina bi dhunubina Allahumma tawfina wa la minna la tusallitu alaina bi dhunubina Allahumma tawfina wa la minna la tusallitu alaina sama Amin hamim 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 Alam rojana suruf alena surun hamimain sinqab himayatuna mimman akhab Allahumma atina syarrala salawat ja'alna mahallan lil balwa Allahumma atina amala raja wa faqal amal yahu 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 ya man fadli fadli nasaluka al-ajal wa ajal ilail ajabah al-ijabah ya man ajaban harbi qami ya man nasran ladai ya man ada Yusuf al-Yaqub ya man kasadura Ayub ya man jawata Zakaria ya man qabla kasa Yunus bin Mata nasaluka Allahumma bi asrari ashabi hadibab an tataqabbala ma bi wa ana qawadudan wa salaka jislana wa'adak alladhi wa ta'ala ibadikal mu'minin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin in qat a'maluna wa 'izzatuka illa minka wa khabaratana haqqika illa fika inna dhurratana rahman mawtad faqrib syalla gharatullah wa gharatallah jidisar musratan fi alam tutana gharatallah adin ladun wa jawra rajana Allah mujira wa kafa billahi wa la kafa billahi nasira wa sunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billah istajib lana amin istajib lana amin istajib lana amin Wakudia dabiru kami lagi naudzubillah walhamdulillah rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasallam tasliman fi kulli lahdatin abadat ada khalqu wa ridha nafsi wa zinata arsi wa kalimati. Mugi-mugi jenengan bisa mengamalkan insyaallah. Kalau orang Islam apalagi kita di sini insyaallah kita akan dijauhkan dari berbagai potensi kejahatan jin, setan, manusia. Minallahna. Kurang lebihnya demikian. Allah kurang saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.